Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini uqbel timlilit gar la JSK akked Royal Léopard yettheggin akkagi bac ad d-tili gar-aneɣ kra n dqayeq, gar-aneɣ 10 dqayeq exactement, ad tebdu temlilit akini tuɣalin gar la JSK akked terbaɛt Royal Léopard, ifi yuzzel waṭas n lehdur, aṭas tura, aṭas les pages Facebook, aṭas, mačči d yiwet i d-yellan fell-as. Niqal ad d-tili ass n 5 décembre, wexxren-tt i wass n 20 décembre, taggara ar ass n 26 janvier, umbeɛd 27 janvier, tura 6 furar neɣ 6 février, ass-agi ncallah ad d-tili, axaṭer tirebbuyaɛ wwḍent-d i snat, anta d akka tura deg unnar, nwala live ixdem-it-id uneɣmas Ɛli Abri n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nwala kecmen-d, ttheggin iman-nsen bac ad d-tili temlilit akini. Nniɣ-as kan ad wen-id-awiɣ quelques éléments d'information ɣef wayen i d-yeḍran ass-akini bac ad d-tili temlilit tamezwarut. Akken teẓram tella-d yiwen unejmuɛ de coordination i s-qqaren, donc de préparation, akka tettwalim ttṣawar akini ɣer deffiri, tella-d, yella-d unejmuɛ akini anda i sqerdcen tilufa amek ara d-tili temlilit akini gar-asent, la JSK ad turar s llebsa tawraɣt, ya mendil awraɣ, akken qqaren, ma d tarbaɛt nniḍen, tarbaɛt Royal Léopard, ad turar s yiwet tqemǧet tacebḥant, neɣ le maillot blanc. Donc, voilà d acu, globalement, ayen i ɣ-yeɛnan nekkni akkagi, en tant qu'observateur, en tant que supporter, donc, d acu yebɣa ad iẓer yiwen, amek ara d-kecmen, d-kecmen s les tenues akini, donc, la tenue jaune i s ara d-tekcem, le maillot n la JSK, s winni i s ara turar. Voilà, de l'authenticité, akka, de la couleur fondamentale n la JSK. Donc, tella-d temlilit ass-akini, am tin i d-yellan abrid iɛeddan, imi d-tella forfait, pratiquement, ḥseb d udmawen kif kif, meɛna tikkelt akini ad uraren. Ad uraren, gar-aneɣ tura 7 dqayeq, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, axaṭer ad terzum akkit ɣer tiliẓri, ad twalim timlilit akini, normalement ad d-tɛeddi TV6, donc, ur nesɛi ara lḥeqq neɣ azref bac ad awen-id-nesɛeddi les images, c'est interdit, memnuɛ, ula di YouTube, ur ilaq ara, c'est une question de droit d'auteur. Aṭas n wid yefkan idrimen bac timlilit akini ad d-tili. Donc, ur nesɛi ara lḥeqq ad asen-nawi leqdic-nsen. D acu kan, nezmer ad d-nxebber, ladɣa imi ara tfak la première mi-temps, ad d-nuɣal s yiwen srid, ad d-nfek d acu i nwala di temlilit i d-yellan, amek i d-tella, amek i iɛedda uḥric amenzu. Ad d-smektiɣ kan Royal Léopard, bien sûr, terbeḥ, tesɛa yiwen yiswi ɣer ulac, c'est une avance i le compteur-ines i temlilit n wass-akini, meɛna la JSK tezmer ad tbeddel lḥala, ladɣa ma yella Nezla i d-tettwalim akka ɣer tama-w, ma yella Nezla yedisidi-d ad yewwet mliḥ, imi ad d-yekki, dɣa ad awen-id-fkeɣ anwi ara d-yekkin d le 11 i d-ikecmen, akked wid yezmer diɣenni ad ten-id-isekcem Ɛmara Swayeḥ. Donc, di les buts, Sidi Ṣaleḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Dumbia, Karrum, Ben Celluc, El Ɛurfi, Merrazi, Ben Sayeḥ, Ɣanem akked Nezla. Normalement, c'est une bonne équipe. Tezmer ad terbeḥ mliḥ avec un bon score. Nettmenni-as. Bien sûr, les remplaçants, yella Remḍan, Ben Belɛebbas, Buseḥla, Ɛeǧǧuṭ, Nayt Salem akked Ɛarfi. D wikini ara d-yekkin di temlilit akini i neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad terbeḥ avec un large score, d ayen i nettmenni acḥal akini nettawi-t-id. Ma d U diɣenni en tout esprit sportif, yeɛni nekkni mačči ur ilaq ara ad nekkat kan d ayla-nneɣ, mais diɣenni dans les règles de l'art i nebɣa ad terbeḥ la JSK, mačči kan timlilit akini, akk timliliyin nniḍen. Mazal-d 5 dqayeq akkagi tura i temlilit akini. Bien sûr, ad ken-ǧǧeɣ, ur ken-sɛeḍḍaleɣ ara, wid ara d-iwalin la vidéo yakini, wid ara d-iwalin le direct diɣenni, donc ad qqimeɣ yid-wen imi ara ifak weḥric amenzu, mi ara tfak la première mi-temps. Ttwaliɣ akka tura i d-kecmen ɣer wennar umenzu novembre, tura i d-kecmen akkagi ɣer unnar umenzu n novembre, anda tirebbuyaɛ wwint-d les drapeaux-nni, les emblèmes n la CAF, akked, bien sûr, voilà, akka nettwali, ttwalit ar tiliẓri i TV6, tzemrem ad twalim, nettwali akka tura i d-kecmen. Donc ad nuɣal, ma yebɣa Rebbi, ɣef akka ɣef 45 dqayeq umbeɛd, ad yili la mi-temps, i la mi-temps ad nawi awal ɣef wamek i nwala tarbaɛt n la JSK turar. Tura ur ken-sɛeḍḍaleɣ ara ad terzum ɣer tiliẓri ad twalim. Ma yella-d kra, kul ma yella-d kra, un but neɣ, yezmer lḥal ad d-nuɣal, ad d-nawi, surtout ma llan plusieurs buts, ad d-nuɣal akka srid, ad d-nawi ɣef wayakini. Surtout ad nerjut la deuxième mi-temps, i la deuxième mi-temps ad nebdu ad nesqerdic, u diɣenni ur ken-sɛeḍḍaleɣ ara aṭas diɣenni, mi ara tfak la deuxième mi-temps ad tebdu la finale n la CAN, akken teẓram, gar l'Égypte akked Sénégal. Donc, ula d tinna ad tebɣum ad tt-twalim. Donc, ass-akini, c'est un peu chargé, niqal nenwa srid-nneɣ ad d-yettili ɣef 7 n tmeddit, c'est raté. Ass-akini ad d-yili, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 n yiḍ, ladɣa ma terbeḥ la JSK, ad d-nawi-t ɣef temlilit akini, Royal Léopard akked JSK. Voilà, d acu kan ara wen-id-iniɣ, atna ad kecmen, tura ttheggin bac ad uraren, mazal 3 dqayeq, ad wen-iniɣ timlilit ɣer weḥric, imi ara ifak weḥric amenzu, ad d-nawi i 15 dqayeq-nni gar sin yeḥricen, la mi-temps, ad d-nawi awal ɣef wamek i d-tella temlilit akini, u ad tili d tagnit, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen di la chaîne-nwen Kabylie News Télévision, u s lferḥ d ameqqran ad qqimeɣ yid-wen. Tanemmirt, ar tufat. nouvelle, bonne nouvelle, d iswi amezwaru i d-yewwi waqila Doumbia, hein? Iswi amezwaru tura i d-yella akkagi, donc voilà, c'est une bonne nouvelle. Déjà, la JSK tewwi-d iswi-ines amezwaru, normalement ad yili lweqt i t-id-wwin di dqiqa tis 2, neɣ tis 2 wwin-d iswi amezwaru. Doumbia, normalement, i t-id-yewwin, ma ɣliṭeɣ ara, d iswi amezwaru i d-wwin la JSK, d ayen yessefraḥen. Neḍmeɛ, nniɣ-awen akken wen-nniɣ, ilaq un score lourd bac ad cfun fell-as, ama d la CAF, ama d la CAF, ama d wiyiḍ, ilaq ad cfun mliḥ fell-as, temlilit akini gar la JSK akked terbaɛt-agi Royal Léopard. Iswi amenzu, d acu, atan tettaṭaki terbaɛt. Ababababa. Non, teffeɣ ɣer berra. Heureusement, teffeɣ ɣer berra. Donc, voilà, d iswi amenzu i d-tewwi la JSK, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Voilà, ma tebɣam kan, bɣiɣ ad awen-id-sekneɣ tarbaɛt n la JSK i d-ikecmen akkagi tura. Ma tebɣam, llan wid balak ur d-ṭṭifen ara, ur d-ttaṭṭafen ara, surtout wid yettvoyagin, ur zmiren ad ṭṭfen la l'image, la ayen nniḍen, mais zemren ad smeḥsen, ama di YouTube, ama zemren ad aɣ-id-smeḥsen le résultat, ad t-id-tebɛen. Donc, ad nettɣima yid-wen, d acu ad nesɛedday lmuziga i tikkelt ar tayeḍ, akka lmuziga kan n YouTube, gratuite, xaṭer akken teẓram, nekkni gar wid yettrespektin les droits d'auteur. Donc, la JSK, akka tettwalim dakini, d wikini i d-yewwin iswi, d tarbaɛt akken i d-ikecmen, ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ kan ismawen n wid i d-yekkan, normalement, donc, anwa i d-yewwin iswi, anwa mazal ur d-yeffiɣ ara, ur t-id-confirme ara la JSK, anwa i d-yewwin iswi, ad yili d Doumbia, wala d Doumbia, di dqiqa tis 3, tconfirme-it-id la JSK. Donc, d Doumbia i d-yewwin iswi amenzu, temlilit akini. Timlilit anda i d-yekka, akka wen-nniɣ, Sidi Ṣaleḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Doumbia, Kerrum, Ben Celluc, Lɛurfi, Merrazi, Ben Sayeḥ, Ɣanem akked Nezla. D wikini i d-yekkan, i d-ikecmen akka tura, ay, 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 yerraṭi-tt, yerraṭi abalun, Doumbia. Voilà, axir Doumbia ad tuɣaleḍ ar deffir kan i axir. Voilà. Donc, yiwen yiswi ɣer ulac gar la JSK akked Royal Léopard, tura qqlent le compteur kif kif. D acu kan, yuɛer ma yella tarbaɛt n Royal Léopard ma tewwi-d iswi, il faut compter deux. Ah, takini, ilaq tura le poids yeqqel à la défense. La défense, ilaq ad tḥader mliḥ la défense, tarbaɛt n la JSK. Ilaq ad uraren s leḥder. U diɣen l'attaque ilaq ad d-ternu iswiyen nniḍen. Donc, voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ttwaliɣ diɣen Abuɛlam yenna-d, anda-t lmatch-agi, à quelle heure? Ad k-iniɣ kan Abuɛlam yebda lmatch deg unnar umenzu n novembre, yettɛedday-d Saɛid Meẓyani, ad k-iniɣ kan yettɛedday-d lmatch akini di la chaîne 6, TV6 i s-qqaren, neɣ tin Cabiba, neɣ amek i s-qqaren, Cabiba waqila i s-qqaren, la jeunesse. Tmurt n Lezzayer, dinna i d-tesɛedday temlilit akini. Yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ akka la JSK. C'est un coup franc, coup franc pour la JSK, neɣ xaṭi. C'est une touche, ad neqqim akka, ad d-nawi, ad nkumunti, xas mebɛid, ttwaliɣ ɣer tilivizyu, ad wen-id-kumuntiɣ akken ssneɣ, Nekkini, lḥaqiqa, aṭas n wid i iɣelṭen deg-i, je suis pas, leɛmer i wen-skaddbeɣ nekkini, contrairement i kra n les pages yeskiddiben, nekk ur skiddibeɣ ara, nekkini ttawiɣ-d isallen, je suis un journaliste, donc c'est l'information, le métier-inu c'est l'information, ad d-awiɣ l'information. Je suis pas un spécialiste de football, mais nettabaɛ le football, nessen les règles-ines, nessen amek i leḥḥunt, d acu l'appréciation, la technique, la tactique, ayennat wikini, axir, voilà. Aïe, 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 aïe. Ah, c'est un contre la JSK. C'est un corner i la JSK. Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ, ilɛeb-asen deg iqejjiren-nsen. Ay, iḥrec uqcic-ina. Hop, issufeɣ-it ar berra. Vraiment. Ba, kunwi ur twalam ara mahat, llan wid iwalan, wid ur walan ara. Mais ttwaliɣ Ben Sayeḥ akkagi tura, di teswiɛt akini, yuqem. Ay, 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 ay. Dégagez, dégagez. Attention les contres. Les contres, ḥadrut les contres. Voilà. Tetturar la JSK, widak i tturaren Royal Leopard. Tturaren wid nutni, meɛna la défense, la JSK tqerreɛ, tbedd mliḥ ɣef temsalt. Donc, nwiɣ ad qqimeɣ arma la deuxième mi-temps. Finalement, je suis obligé ad qqimeɣ yid-wen, wa ad d-nawit kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, nettabaɛ-d akkagi srid le match akini, ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi akkagi srid. Donc, voilà, d acu awen-id-iniɣ kan, tarbaɛt la JSK, normalement, tecbeḥ, yeɛni, surtout mi nwala Ben Sayeḥ akked Nezla, surtout niqal nkukra, nenna-yas balak iblisi, c'est un problème. Finalement, atan ça va, xaṭer niqal iɣab waqila les entraînements. Donc, taggara, ah, bah, c'est un hors-jeu, un hors-jeu, un hors-jeu, un hors-jeu, le camp la JSK. Donc, timlilit tettkemmil, yiwen yiswi ɣer ulac, aql-aɣ di dqiqa tis 11, la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Lmeɛna-s, compteur terra-t à zéro tura gar-as akked Royal Léopard. Donc, aql-aɣ neqqim-d yid-wen, nenna-as ad d-nawi kra isallen, ad d-nawi ladɣa uya ɣef tilɣuɣa, en même temps ad nettwali le match-ina, ad d-nawi ɣef tilɣuɣa, llant-d kra n temliliyin iḍelli, dakini di tmurt, donc, ilmend n wass wis 17, ass aneggaru n tilɣuɣa, yella-d iḍelli, llant-d kra n temliliyin, anda CRB officiellement d nettat i iɛeddan, i yewwin le titre honorifique n champion d'hiver. Terbeḥ iḍelli timlilit-ines zdat Lwidad n Tlemsan, 3 yiswiyen ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan, bien sûr, CRB attan di tqacuct, 36 tneqqiḍin, donc ur tezmir ara ad tesqeḍɛ ama d Lparadu, ama d la JS Saoura, surtout JS Saoura. Donc ur tezmir ara ad tesqeḍɛ, donc d nettat i championne d'hiver, neɣ le CRB, il est champion d'hiver. Voilà, donc l'USB terbeḥ Nnad 2 yiswiyen ɣer 1, donc l'US Biskra terbeḥ Nnad 2 yiswiyen ɣer 1, CRB 3 yiswiyen ɣer ulac zdat Lwidad n Tlemsan, Celɣum Lɛid terbeḥ zdat Lemdiyya 2 yiswiyen ɣer ulac, 2 yiswiyen ɣer ulac, abababababab. Tuɛer tyita-yagi, tuɛer tyita-yagi. Ha, ça va. Tuɛer, tuɛer. Non, ça va, teffeɣ. Teffeɣ tyita. Donc, Relizane akked texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Magra. La JS Saoura texdem match nul deg unnar-is ulac ar ulac zdat n Larebɛa. C'est le premier match ideg la JS Saoura texdem cwiya kan, d'habitude trebbeḥ deg unnar-is. Lmuludya n Wehran i irebḥen Lmuludya n Lezzayer s yiwen yiswi ɣer yiwen, s yiwen yiswi ɣer ulac, surfet-iyi. Donc texṣer Lmuludya iḍelli, d aɣbel nniḍen i Brahmiya akk d terbaɛt-is. Mazal azekka ad d-tili temlilit gar Cclef akked Qsenṭina, l'USMA akked d Sṭif. Ma d tamlilit n JSK akked le PAC ad d-tili ass n 14, ass n 14 akkenni, ma yella ur tekkalifyi ara la JSK, ɛla ḥsab akken tettprogrami la LFP, meɛna ncallah la JSK ad tekkalifyi, u timlilit-ines tamezwarut i le groupe des poules ad d-tili ass n 13 akkenni furar, donc zdat n Littiḥad n Libya. Voilà. Donc d waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ diɣenni, voilà. Tettkemmil temlilit gar la JSK akked terbaɛt Royal Léopard. Attan akka ttwaliɣ di dqiqa tis 14, mazal yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ la JSK, drus, mazal, mazal ilaq ad d-rnun, ilaq ad d-rnun wiyiḍ, voilà. C'est un dégagement ara yexdem Doumbia, Doumbia ixeddmen un très grand travail. Ilaq la JSK ad s-tefk lqima i yuklal, bac akkenni ad yeqqim u diɣenni ad ikemmel ar zdat leqdic-is akked la JSK. Donc voilà, neḍmeɛ Nezla diɣenni ad d-yawi, abababababa. Allah ar d-wwin but, égalisé, égalisé, ahya tussiɣt. Ahya tussiɣt, ahya tussiɣt, ahya tussiɣt. Égalisé, égalisé n Royal Léopard, wwin-d iswi, malheureusement, atna ceṭṭḥen dihina. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ya Laṭif, ça va être dur. Ah, ça va être dur, ça va être dur, vraiment, ça va être dur. Ass-agi, le match n wass-agi va être dur. Amek i s-serrḥen, ǧǧan-t weḥd-s, u winna Sidi Ṣaleḥ, Sidi Ṣaleḥ ulac. Ur d-yeṭṭif ara Sidi Ṣaleḥ. Ǧǧan-ten, xedmen-d une attaque rapide, wwin-d iswi, i si d-égalisin, tégaliser-d terbaɛt akini n Royal Léopard. Tégaliser-d, donc voilà. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d ayen i nugad akkit, nugad iswi akini, akka tura la JSK ilaq ma ulac ad d-tawi sin yiswiyen. Ma ulac sin yiswiyen, wa ad yeqqim le score yiwen yiswi i tama n Royal Léopard, ilaq 3-2. Bac ad tkalifyi la JSK tura, ilaq 3-2. Compliquin taluft i yiman-nsen yimyuraren n la JSK, malheureusement, compliquin, ur ttdafaɛen ara Royal Léopard, ils ne sont pas nés de la dernière pluie. Voilà. Donc ilaq mazal, mazal lweqt, mazal lweqt, mazal. Ma ḥercen, zemren ad égalisin, wa ad aẓen ɣer zdat. Donc malheureusement, voilà. Ana, d'ailleurs, ilaq ad d-corrigiɣ ayen akini, dakini, le résultat. Donc malheureusement, malheureusement, ana gar la JSK akked Royal Léopard. Voilà. Première mi-temps, aql-aɣ di dqiqa, mazal lweqt, mazal lweqt, zemren ad d-awin, aql-aɣ di dqiqa tis 17. Amer lebɣi, le but-nni i d-yewwi Doumbia, vraiment, tiyi ad ifaciliti ayennat, ad ifaciliti rrbeḥ la JSK, la qualification-ines. Malheureusement, ur tt-uqimen ara, ur xdimen ara leqdic lɛali. Malheureusement, malheureusement. Voilà. Donc, d acu ara d-nini? D acu ara d-nini? Tigalizi-d 1-1. Timlilit tettkemmil. Timlilit tettkemmil. Tettkemmil, d lweqt n lmeɣreb, yettadan ccix, d akken i Tizi Uzzu, lmeɛna-s, tura yeɣli ṭṭlam. Voilà. Tura ma qqlen en défense, widak-inna sɛan deux buts d'avance, hein. Oui, parce que tura ilaq, ça compte double. But-nsen ma qqimen match nul, ça compte double. Voilà. Nniɣ-awen-d lmeɣreb, yettadan ccix dagi Tizi Uzzu, lmumnin ad ruḥen ad ẓẓallen, bien sûr, ad iqbel Rebbi s waṭas n ttwab, s waṭas n ttwab d lḥasanat. Aql-aɣ srid i Tizi Uzzu, un tir, mais un tir n nnezla, mais s uqerruy, qrib, qrib, mais yeṭṭef-it-id le gardien. Voilà, donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, gar la JSK akked, gar la JSK. Voilà. Sɛan lweqt, sɛan lweqt, zemren ad d-égalisin, zemren, yernu la deuxième mi-temps, dinna ara yuraren kullec. Donc, il faut pas, yiwen ad, faut pas yiwen ad yuqem, ad yetqellaq, mazal, mazal lweqt, mazal aṭas même. Mazal aṭas, ami tura tewweḍ 20 dqayeq i temlilit akkenni. 20 dqayeq, c'est pas 21 dqayeq, 20 dqayeq, c'est pas grand-chose. Donc, tettkemmil temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked terbaɛt akkenni, Royal Léopard. Malheureusement, tégaliser-d terbaɛt akkenni n Royal Léopard, ce qui va compliquer la situation i yimyuraren n la JSK, niqal isehel-asen, bien sûr. Voilà. Voilà, d acu ara wen-iniɣ. Ad d-nuɣalet akka ciṭuḥ, qqimet-d yid-neɣ. Ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Aql-aɣ justesse, maɛlic, ça va, ça va venir. Ça va, Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ, il fait un effort extraordinaire bac ad d-yawi le but. Teffeɣ, c'est un corner. C'est un corner. Ben Sayeḥ ur yessin ara ad iwqem, ur yessin ara ad yetrici, wamma d abɛaḍ nniḍen, tili ad yeɣli bac ad d-yawi apenalti. Netta ixdem normal. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ. Qqimet-d yid-neɣ. D dqiqa tis 27, mazal yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Royal Léopard. Mazal yella lweqt, tezmer la JSK ad d-tawi un coup franc de justesse, malheureusement, malheureusement, ur d-tewwi ara la JSK. Donc, mazal yella lweqt, yella lweqt bac ad d-tawi, ad d-ternu iswiyen la JSK, inchallah. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tkalifier, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Nettkemmil ula d nekkni, aql-aɣ yid-wen. Kul ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-netbeɛ, ad t-id-nwali. Aql-aɣ yid-wen. Voilà, c'est une attaque, aṭas les attaques, la JSK tturar mliḥ, tarbaɛt la JSK tetturar mliḥ, txeddem lmeǧhud-is bac ad d-tawi. Meɛna mazal, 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 neḍmeɛ, bien sûr, ad d-ternu iswiyen, nettkemmil akka ula d nekkni yid-neɣ, d acu ara wen-id-iniɣ, c'est pas la fin du monde. Attan kul yiwet txeddem lmeǧhud-is, bien sûr, bac ad terbeḥ. Mais ma yeqqim le score akkagi, match nul 1 à 1, tarbaɛt akini, bien sûr, Royal Léopard tesɛa match, tesɛa un but d'avance. Ça veut dire terbeḥ 2 à 1 kani. Ma yella tégaliser-d la JSK, ula akkenni drus, ilaq au moins, au moins, ad d-ternu sin les buts. Ilaq ad yili lferq n but gar la JSK akked Royal Léopard. Ilaq ad d-ternu un but d wayeḍ, un but d wayeḍ, bac akkenni ad tkalifier. Nniqal zik ad d-ternu yiwen, c'est bon. Tura ilaq ad d-ternu sin. U kul ma rnan-d un but widak-nni, ilaq ad d-rnun kter. Donc, d waki d le système, le football, akkagi t-xedmen wid i t-id-ixedmen. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad d-ternu iswiyen. D acu, ula d widak-inna uɛren, uɛren, ibanen-d belli uɛren. Donc, attan d dqiqa, ay, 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 c'est bon. Attan d dqiqa tis 29, mazal lweqt, déjà en un quart d'heure zemren ad d-awin deux buts. Yeɛni, en un quart d'heure zemren ad d-awin. Ay, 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 voilà. Premier carton jaune, les Léopards akini, Royal Léopard. Premier carton jaune. Ah, ça veut dire tura ma yeɣleḍ une deuxième fois akina, zmer, d tiyita i t-yewwet, carrément, yewwet-it ar wudem, carrément. Tiyita, normalement, wellah ar c'est un carton rouge din. Tiyita. C'est grave. Ah, c'est grave. C'est vraiment tiyita, ça veut dire yebɣa ad t-issufeɣ, ur yetturar ara, neɣ amek. C'est grave. Normalement, c'est un carton rouge. Ah, c'est dommage. C'est dommage, Lɛurfi yewwet-it, ur iɛell ara mliḥ aballon. Voilà, voilà. Ah, ya, ah, ya. Ah, c'est vraiment raté occasion, anwa wihna. Ah, ya, ah, ya, anwa wihna. Raté l'occasion. Ad iwet s uqerru, iwet s uqejjar. Inna llah. Surfet-iyi, ha? Amer d nekk, ad iwet s uqerru, ad ixdem tête plongeante, ad d-yawi un but. Netta yewwet aqejjar-is bac ad d... Ah, anwa wihna, ilaq ad d-afeɣ isem-is, ad nehder fell-as. C'est pas normal. Dqiqa tis 31. Ah, ya, twalaḍ. Sidi Ṣaleḥ isellek les boys-ines, qrib i s-id-wwin but. Tirin-d un tir, un tir bien cadré. Yessufeɣ-it ɣer corner. Yessufeɣ-it ɣer corner, yernu yeddevier-it yiwen ujewwar. Wama-t-iyi, c'est vraiment dangereux. Ah, ya Sidi Ṣaleḥ. Sidi Ṣaleḥ, c'est l'occasion. Sidi Ṣaleḥ yuɣal-d, bien sûr, la Coupe de la CAF. Dduxa, Ɛezdin Dduxa, diɣenni ula d netta, ma yella qualifié pour la phase des poules, ar zdat, balak ad d-yawi, ça va, dégagent, dégagent, c'est bon, c'est bon. Ah, c'est dommage. Tettkemmil temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, gar la JSK akked Royal Léopard. Iswi i d-yewwi Doumbia di dqiqa tis 3, deg yimir kullec yeḥbes, yeḥbes ukuntur. Ayen akka, ayen akka. Ilaq, voilà, voilà une bonne, ah, ya, awah, awah. Yeɛya uqcic-ina, anwa wihina? Yeɛya uqcic-ina. Yeɛya uqcic-ina. C'est pas ça. C'est pas ça. Attention. Doumbia, Doumbia, vraiment, c'est un mur. Tiɛin Rebbi. Doumbia yessefraḥ. Doumbia, défense, milieu, attaque. Vraiment, d yiwen uqcic yetturaren mliḥ. Il faut l'encourager. Surtout la Coupe d'Afrique, yetturar mliḥ, hein. Voilà. Nettkemmil di dqiqa tis. Voilà. Tettkemmil temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Surfet-iyi, ttuɣ iman-iw ciṭuḥ i tikkelt ar tayeḍ, ntettu iman-nneɣ. Voilà. Ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi, aql-aɣ dakini. Tzemrem ad d-posem les questions di le Top Chat, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tinim kra. Voilà, ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini. Voilà, nettkemmil les réseaux sociaux, malheureusement, llant kra les pages, ou llan kra les supporters n la JSK. Enfin, qqaren-d les supporters n la JSK, ḥemmlen lexsara i l'équipe-nsen, ay axaṭer ur sen-teɛǧib ara la direction. Ça, c'est jamais vu. I leɛmer i ḍrant tikini di la JSK, ami d-yewweḍ lqum-agi n tura. Ad d-yaweḍ diɣen yekker-d yiwen lqum di les pages akini i yellan di les pages Facebook, tella yiwet la page, deg yiwen akini bu uqerruy akini, un certain Mourad, ad d-ruḥen, ad d-awin yir awal fell-ak. Mi ara keččini ad d-thedreḍ fell-as, netta ad d-yawi yir awal, kečči ma tenniḍ-as, voilà, wikini, ahat am wacu i yuqmen, awa xaṭi, ur ilaq ara, ilaq ara sen-t-id-terriḍ. Yessaweḍ yiwen yessawel-iyi-d, nekk respecteɣ, yak wacu i yi-trespecteḍ, kečč ara d-tawiḍ yir awal fell-i, dayen, Ulac le respect, d-yeggri le respect gar-aneɣ. Donc, malheureusement, ssawḍen ttmennin lexsara i terbaɛt n la JSK, axaṭer ur ttemsefhamen ara, neɣ ur sen-teɛǧib ara la direction akini. Ayen yeɛnan la direction, c'est la gestion. Ayen yeɛnan la JSK en tant que club, en tant qu'équipe, d ayen nniḍen. Ilaq imdanen ad fehmen une bonne fois pour toutes. La gestion, win tt-iṭṭfen ad tt-iddiriji, ad iqabel iɣeblan-is, ad yazzel fell-as, ad t-iɛin Rebbi. D wid iɛeddan, d wikinin tura, d wid ara d-yeddun ar zdat, c'est une direction, elle doit gérer, doit assumer, d nettat ara ixedmen, ma yella rrbeḥ d nettat, ma yella lexsara d nettat. Ayen yeɛnan la gestion, idrimen, akked les intérêts, d ayen, une attaque, dommage. Dommage, le côté akini gauche, ur yessalay ara mliḥ la balle ɣer d asawen. Donc, ɣef wayakini, voilà. Donc, ilaq imdanen ad fehmen une bonne fois pour toutes, tarbaɛt n la JSK mačči yiwen. Tarbaɛt n la JSK mačči la direction iɛeddan neɣ d tagi neɣ d tin ara d-yasen. La direction, elle ne fait que gérer. Ad tjérer l'équipe bac ad s-texdem ttawilat, ad tqabel iɣeblan, wa ad turar. Mais la JSK en tant que symbole, en tant qu'équipe, tinna, tout le monde peut se réclamer de la JSK. Les supporters ad ilin di le Congo, c'est des supporters de la JSK, au même titre, am nekk, am wayeḍ, am wayeḍ, am wayeḍ. Donc, un supporter ara yebɣun lexsara i terbaɛt-is, mačči d asupporter n terbaɛt akini. C'est pas possible. Amek d akellex neɣ? Nwala-ten ad d-ttawin, ncallah ad xesren, ncallah akka, ncallah akka. C'est malheureux. C'est malheureux. En plus de ça, aṭas n wid i d-yeqqaren, imahat ttawiɣ-d ɣef kra n les pages d askiddeb, yella uskiddeb, skiddibent, il y a des pages skiddibent, nniɣ-awen-tent-id, c'est pas la peine ad wen-tent-id-ɛiwdeɣ. Tura kkren-d wiyiḍ, kkren-d wiyiḍ, d askiddeb, c'est la manipulation, iwami? Ça ne sert à rien, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ lɛebad. Efk-d ṣṣeḥ, ayen ad tesbeddileḍ, d acu tewwi-as-id i yiwen ad yessiweḍ une page, ad tessiweḍ ad tessker ɣef yiwen umyurar n la JSK belli il est raciste. C'est pas vrai. Bon, ad d-tekker une page n terbaɛt-nni taxṣimt i d wi yuraren, ad tehder, ad tuqem akkagi ɣef racisme, ad s-tini il a tenu des propos racistes neɣ kac ḥaǧa. Maɛlic, ad s-nini d taxṣimt, donc ma ulac ad s-id-snulfu. Mais ad tiliḍ kečč c'est une page zeɛma tu soutiens la JSK, ad tesnulfuḍ ayen ur d-yennulfan ɣef imyurar n la JSK, bac ad s-tefkeḍ tiyita, axaṭer ur k-yeɛǧib ara ujewwir-nni. Mais ajewwir-nni tewwi-t-id la direction akken tewwi la direction iɛeddan imyurar nniḍen. Donc, c'est pas normal leḥwayeǧ-akini. C'est pas normal. D'ailleurs, nekkni nesɛa yiwen unat, nesɛa yiwen lemtel, neqqar-it, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ad t-yewten. D acu i lmeɛna-s? Ça veut dire gma-k ad t-tessreḍ. Ça veut dire, ay, yeffeɣ ar berra, yeffeɣ ar berra. C'est une attaque vraiment n Ben Sayeḥ, yerra-tt, yerra-tt, vraiment, nnezla i s-ifkan, nnezla yefka-yas vraiment, yerra-tt, msefhamen mliḥ, nnezla akked Ben Sayeḥ, vraiment, yiwet, un coup, malheureusement, Ben Sayeḥ ur yessaweḍ ara di lweqt, ur yessaweḍ ara lweqt bac ad iwet abalun-nni, tiyi wala ar daxel. Teffeɣ ɣer berra. C'est dommage. Tiyi, c'est un but. Ah, voilà. Malheureusement, ulac zzher. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Iḍelli d wass-akini, iḍelli d wass-akini, Llant kra akken les pages, gar-asent Murad akken yiwen uqerruy akkenni. Bon, tura kul yiwen amek i t-ixleq Rebbi, nekkini ttsemmin-iyi d amɣar. Maɛlic, mais netta d acu-t? Donc, voilà, yessaweḍ, yekteb-d, c'est un vendu. Nekkini, je suis un vendu. Akka i d-yekteb. Imi s-ceyyɛeɣ un message, nniɣ-as d lɛib fell-ak ad d-tiniḍ awal akkenni sur le forum, yiwet la page akkenni, ur d-ttaddareɣ ara isem-is, xeddmeɣ-asen la publicité chaque fois. Imi s-nniɣ, nniɣ-as ayen ara d-tiniḍ akka, yenna-d keččini, akka, akka, yebda yekkat, mais c'est un carreau. Iɛawed yekteb-d un autre texte yeččur d les photos, ya tira ur yessin ara ad d-yuqem. Donc, c'est malheureux. Donc, ilaq, acu, ayen akka akk, acuɣef? Axaṭer wwiɣ-d awal, nniɣ-as, amer d lebɣi, les supporters de la JSK ad kksen akk i tga lehḍra-yagi n wway gar-asen. Ḥemmem l'équipe, inwet-d les idées, d acu i tesɛam des idées, bac ad tavansi l'équipe, bac ad recrutin, bac ad ṭelbut des conditions, bac imi ara ruḥen ar wennar ad ḥeḍren timlilit, ad sɛun de bonnes conditions, ad sɛun les sièges lɛali, aṭas n leḥwayeǧ. Un vrai comité de supporters, d'ailleurs, le comité de supporters-nni yellan la JSK, ur d-iban ara acḥal ayakini, ay axaṭer diɣen il prend des positions par rapport à la direction, c'est pas son rôle. C'est comme ça. Neɣ les associations i d-yettnulfun, anda ils prennent position gar la direction d tayeḍ. Non, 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 non. Txedmeḍ une association bac ad tɛawneḍ la JSK, mačči ad tɛawneḍ leɛbad. Mačči ad tɛawneḍ iqerray-ines neɣ anwa, waki neɣ wa. Donc, ah, c'est raté diɣen. C'est raté diɣen, malheureusement. Donc, voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi, c'est l'occasion ad nehder fell-as quand même. Voilà, tettkemmil temlilit, attan, akka wen-id-nniɣ, voilà, ttwaliɣ yiwen yekteb-d dihna, George Tarnafex, wi d kečči isem-ik tezzenzeḍ, ur tesɛiḍ ara même pas isem, ad iyi-d-teqqareḍ daki George Sartanahex. D acu-t yisem-agi? Ur yelli d aqbayli, ur yelli d arusi, ur yelli d acu, d acu akka, Rebbi. C'est incroyable. Ay, anwa ad d-tiniḍ tenza la JSK? Ar wacu ɣur tenza yakini? D acu akka lmeḥna yakini? C'est un club, ata daki Tizi Uzzu, yettenṭrini Tizi Uzzu, yesɛa les dirigeants-ines, lketṛa deg-sen d Leqbayel. Ah, mais c'est incroyable. C'est pas parce que ibeddel wudem f uqerruy n la JSK dɣa beddlen akkit, yuqem. C'est pas parce que tettwalim Paris Saint-Germain. Twalam Paris Saint-Germain. Win i tt-ikesben, i tt-ikesben, c'est un Qatari. Ah, ɛǧab. Est-ce que tbeddel Paris Saint-Germain? Non. C'est un club n Paris, yeqqim n Paris, toujours n Paris. Ulac akk lehḍra deg-s. Donc, d acu d akka lehdur akini, j'ai pas envie ad défendiɣ abɛaḍ neɣ abɛaḍ, mais lwaqeɛ d wakini i d lwaqeɛ, ilaq ad t-id-nini. Nekkini qqareɣ-d akken ttwaliɣ, akken ttwaliɣ nekkini, ayen d-nniɣ akkit akken iḍerru. Ayen i wen-id-nniɣ akkit acḥal ayakini, ssefhameɣ-ken-id amek la SSPA, la JSK, c'est une société. La société-akini tesɛa les actionnaires-ines. Tura, d acu-ten les actionnaires-akini? Est-ce que d lɛali-ten neɣ diri-ten, amek i d-nnulfan neɣ amek? C'est autre chose takini. Voilà, aql-aɣ di dqiqa tis 45, donc tettkemmil temlilit, mazal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Tura d Ɛmara Swayeḥ, d netta ara ilaq ad d-yaf les solutions, i diɣen ma yufa les solutions, axaṭer les joueurs ilaq ad uqmen. Donc, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akk d Royal Leopard. D aḥric amenzu yetteddu ad ifak, yerna 4 dqayeq, l'arbitre yerna 4 dqayeq de temps mort. Donc, atan dqiqa tamezwarut pratiquement tɛedda, yuli-d Doumbia, voilà. Wa ttussiɣ-t wakini, numéro 20-ina, ttussiɣ-t, ulac akk, ulac akk, iḍeggeɛ aṭas les occasions. Aywa, voilà. Ah, dommage, truḥ. Donc, nenna-yawen-t-id, la JSK, la SSPA, la société, tesɛa imawlan-nsen, imawlan-is d acu-ten? Am atmaten, d les actionnaires, am atmaten ticki ara kesben une société, umbeɛd atmaten ass ad ssalin yiwen, ass ad ssalin wayeḍ, ur msefhamen ara ad beddlen wayeḍ. C'est comme ça akka i tḍerru, ulac akk ayen nniḍen. Donc hata amek i tella teswiɛt, asmi décidin les actionnaires akini, ur ttemsefhamen ara, ur ttemsefhamen ara visiblement d la direction iɛeddan, mbeɛd engagin les procédures bac ad ten-beddlen, u ssawḍen beddlen-ten parce que lqanun yella ɣer tama-nsen. C'est clair et net, ulac akk, ayen nniḍen akk d lehḍra n zzayed, llan kra bɣan ad snulfun akka, ad beddlen tilufa. Netta lḥaqiqa, c'est clair, c'est clair, la majorité des actionnaires tdécidi tbeddel la direction. Ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ ala. C'est les statuts i t-id-yennan, la procédure tenna-tt-id, kullec. Donc, d ayen d-yeḍran, nniɣ-awen-t-id ad yili wakini, yella-d. Hadi hiya. Donc, ulac akk, mazal kra ttamnen s kra n leḥwayeǧ, netta ça n'existe pas. Leḥwayeǧ-nni mazal, am akken ttkellixen ɣef wiyiḍ, ttkellixen ɣef yiman-nsen. Llan kra ttkellixen ɣef yiman-nsen, ttamnen s kra ur yelli ara, ur d-yettili ara. Je vous le garantis. D nekk ara wen-t-yinin. Ad tfuk, xaṭi, mazal, mazal. D acu-t akka? D acu-t akka dihin? C'est un coup franc, neɣ d acu-t? C'est un coup franc. Non, c'est une touche. Une touche, mazal dqiqa, dqiqa, ad tfak, ad ifak uḥric amenzu, Voilà, tettkemmil, tettkemmil, tettkemmil temlilit. C'est la mi-temps. La mi-temps gar la JSK akked Royal Léopard. Donc, Doumbia yewwi-d iswi amenzu di dqiqa tis 3, deg yimir ar tura ulac d acu i d-yellan. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yeqqar dihina, yenna-d il y a du parasite. Ad vérifier. Llan kra bɣan ad snulfun akka, ad beddlen tilufa. Netta lḥaqiqa, c'est clair. C'est clair. La majorité des actionnaires décidé tbeddel la direction. Selleɣ ṣṣut normal nekkini, vérifier. Donc, il n'y a pas de parasite, à mon avis. Ma teslam kra parasite, voilà. Walaɣ dihina, xi la classe. Vraiment, c'est quoi la raison de changer la direction à Chérif Mellal? Takini, mačči d nekk ara k-id-ijawben normalement, mais ak qqareɣ, une société tesɛa imawlan-is. Imawlan la société, ma bɣan ad beddlen kra, ur tezmireḍ ara ad ten-tempêchiḍ. D acu? Dinna, win yellan d aqerruy n la société ki yesselḥay-itt, yettjira-tt, c'est tout, mais mačči ines la société. Dinna, laqent des procédures, wa tbeddlen, ur tezmireḍ ara ad sen-tṭelbeḍ acuɣef. Takini d ayen ten-yeɛnan, yernu nnan-d acuɣef. Yella lxilaf d ameqqran gar la majorité des actionnaires akked la direction iɛeddan, bla ma udreɣ-d ismawen de les responsables akini n la JSK iɛeddan. Yella-d lxilaf d ameqqran, lxilaf fondamental gar-asen, aselway n CSA ur t-intégrin ara di le conseil d'administration, alors que d lḥeqq-is, d lḥeqq-is ad yekcem le conseil d'administration. Ay axaṭer l'ancien représentant le conseil n CSA i le conseil d'administration, d ayen yettaxer. Yewweḍ, xas ur yettaxer ara, yewweḍ-d le délai-ines bac ad yettixer. Voilà. Voilà, ttwaliɣ dihina Feu en Kabylie, ad kunwi d timital-ik i iceɛlen times akini. Donc, keččini, bqa ɛla xir ur tettɛawadeḍ ara ad d-teqqimeḍ yid-neɣ dakini. Voilà. Donc, nekkini ǧawbeɣ-awen-id amek i ttwaliɣ les choses de façon pragmatique, hein. Pragmatique, amek i leḥḥunt tlufa. La société tesɛa imawlan-is, tesɛa les dirigeants-ines. Imawlan n la société zemren ad beddlen wid yettseyyiren. Ad sɛun yiwen gma, kečč d watmaten-ik, teṭṭfem yiwen gma-twen, yettseyyir la société. Umbeɛd twalam-t ur tettemsefhamem ara yid-s, ur wen-id-yesmeḥsis ara. Xas yesɛa lḥeqq, meɛna kunwi ur tettemsefhamem ara. A wen-yeṭṭef l'association bessif, c'est pas possible. Donc, ma dduklen wiyaḍ, ad s-inin ad twexxreḍ, tura d nekkni ara tt-iṭṭfen, neɣ ad d-ndizini abɛaḍ nniḍen. C'est ce qui s'est passé. Mais au lieu kullec ad iɛeddi s tin n lehna, bac akken ur tettili ara la cassure i twacult-nni, i la famille-nni, llant kra les pages am tikini i d-sdénonciɣ, d wikini i yettpusin ɣer l'extrême, ttpusin, umnen belli s yir lehḍra, internet, s les manipulations, ayen ad ssiwḍen ar kra. Ur ssawḍen ara ar kra, c'est pas possible. Parce que lwaqeɛ ur ihedder ara s tikini, lwaqeɛ ihedder s lqanun, ihedder s ṣṣwab. Malheureusement, mazal ar tura llan kra ttamnen s winnat-agi, s ukellex-akini, ayennat, dihin da, akka, nxeddem akka, wakka, wakka. Non, non. Lwaqeɛ amek i ileḥḥu. Donc, voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ, les pages-akini, elles sont nocives même pour l'ancienne direction. Nekk asmi bdiɣ heddreɣ-d ɣef les pages-akini, ṭelbeɣ-d même i la direction iɛeddan. Nniɣ-as, ilaq, il faut vous démarquer de ces pages, ces deux pages. Llant deux pages-akini, uddreɣ-tent-id s yismawen-nsent. JSK seul contre tous, akked isallen n la JSK, ẓriɣ d acu lɛalaqa i sɛan d la direction i teswiɛt-nni, nniɣ-asen, il faut vous démarquer de ces pages, axaṭer ttmanipulent, xeddment un mauvais langage en direction du public, beṭṭunt-tt. Démarquez-vous, prenez vos distances. Anef-asen ad srewten, mais ur ten-ttaǧǧawet ara ad heddren s yismawen-nsen neɣ ad fehmen yimdanen belli qerrben ɣur-wen. Ugin ad smeḥsen, et ben voilà. Mazal ttkemmilen ar tura, amer d lebɣi nekkini imḍebbren n l'ancienne direction, ils vont se démarquer wikini akked wid akken i ixeddmen les lives, ur sɛan ara ttrebga, ur tt-sɛan ara. Ur sɛan ara ttrebga, ur sɛan respect. Azekka, même f l'ancienne direction, pour leurs intérêts neɣ leur vue, zemren ad ɣlin fell-as, wa ad tt-llancin, wa ad tt-ččen. Nwala-ten, même Denis Lavagne, ass-agi tettcekkireḍ, Denis Lavagne, ass-agi tettcekkireḍ, c'est le meilleur, ad iruḥ, teɣlim fell-as ur teǧǧam ara. Yuder-itent-id les deux pages-nni. Ah, Denis Lavagne mačči d aṛumi, d nekk i t-influencé. D netta yewwi-tent-id, ihḍer-d fell-asent dans un communiqué officiel. Yenna-yas wikini, d wikini i ccer, i ccer n la JSK. Donc, amer d lebɣi, même l'ancienne direction, Il faut que c'est les marques des pages akini, d widak-nni ixeddmen les lives, Farid bu les toilettes n Paris, widak-nni nniḍen, gar-asen wakini Murad akini diɣenni, ur ttaddareɣ ara isem-is, axaṭer isem-is renvoie ar yiwen yisem n yiwen wergaz yesɛan azal meqqren, yettqadar-aɣ s waṭas, ur t-id-ttaddareɣ ara yisem-is, par rapport à widak-nni, d'ailleurs qqaren, uqbel ad tewteḍ aqjun, steqsi f imawlan-is, donc iban deg yisem-is, ur bɣiɣ ara ad t-id-adreɣ. Murad-agi yeɣli-d fell-i iḍelli d wass-a, isemma-yi c'est un vendu, ilaq ad as-id-rreɣ, voilà, surfut-iyi ma yella ccḍeɣ peut-être deg wawal akkagi, mais ur umineɣ ara, axaṭer je mesure akk d acu i d-heddreɣ. Nekkini, je pense que l'ancienne direction, les responsables, il faut qu'ils se démarquent de ces pages. Akk wigini ixeddmen akka ttuqam, bac akken d tinna imeɛta ara yilin d talwit, zemren ad mlilen d la nouvelle direction, wa ad hedren, wa ad afen tifrat, axaṭer akken yebɣu yili lḥal, nekkini jamais nenker yiwen ma ixeddem lxedma lɛali. L'ancienne direction, bla ma udreɣ-d ismawen, tusa-d avec de bonnes idées, de bonnes perspectives, des idées révolutionnaires, mais bac ad ttwaxedment, ilaq ad ttafqen watmaten, ilaq ad qqimen ar ṭṭabla ad hedren s wawal lɛali. Mais akka xeddmen wilkini, jamais ad teḍru. Axaṭer ayen ara ttwalin akkagi, le sabotage i xeddmen i la JSK, c'est pas pour la direction. La direction ad texdem ayen tezmer, mbeɛd azekka teɛya, tezmer ad truḥ, ad d-tuɣal tayeḍ. Mais ayen ttarun wikini di les pages akini, ya Laṭif, ya Laṭif, il faut que ça s'arrête. Ad tessiwḍ une page zeɛma tessutuni JSK, ad teɣli ɣef yiwen ujewwer, ad s-tsemmi ataya ixeddem racisme, ad nat, lɛib, c'est grave, ur ẓriɣ ara d acu, ur ẓriɣ ara acuɣef même imdanen ils ne réagissent pas, ad as-inin ḥebset. Mais qwan wid i ten-yettabaɛen, axaṭer ɛewjen, ɛewjen deg uqerray-nsen, ur ẓriɣ ara la logique-nsen ɣer wanda ara ten-tessiweḍ. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, atan tfuk, ifuk uḥric amenzu. Bien sûr, ad d-nuɣal ɣer les sujets-akini, nekk nniɣ-awen ayen i wen-id-qqareɣ daymen, c'est sourcé, daymen, c'est mon travail de journaliste de ramener l'information crédible, sûre. Ur skiddibeɣ ara. Mais llan wid i ttdiranjiɣ s wayakini. Donc, ayernu nekkini ur xeddmeɣ ara partager, partager, akken qqaren akkenni, les réseaux pour avoir une fausse audience, anda yiwen ad ak-id-iceyyeɛ. Sya ad ceyyɛeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu d-ttawi unat. Llan wid gar-awen, imi ad ceyyɛeɣ-awen-in des liens, des émissions-inu, bɣiɣ ad ẓreɣ lḥaqiqa ttubɣini, bɣiɣ ad ẓreɣ, mačči ur ttɛawadeɣ ara, ur n-ttceggiɛeɣ ara, axaṭer nekki, yiwen ma iwala leqdic-iw d lɛali, d netta ara d-yuɣalen ad t-iwali. Aṭas n wid, aṭas, ilaq ad tessiwleḍ, ila anwa wagini? D Ɛebdelqader. Azul. Azul a Ɛebdelqader. Axir a Massi. Amek i tettiliḍ, ça va? Amek tellim kra, ça va? Wallah. Awa, wa kem, ça va, ça va, nella. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Awa, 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 ur tessefraḥ ara, Oui, oui, oui. Mazal, mazal, mazal 45 minutes quand même. Awa, la, cfuk-id armi qqimen akken. Wallah. Pour moi, cfuk-id, j'ai analysé le match de A jusqu'à Z, atan, cfuk-id ad qqimen akken. D acu ixuṣṣen, d acu? D acu ixuṣṣen, ixuṣṣen widak-nni n mutebbarin-nni dinna. Wallah. Wallah, a Dda Masa, a ɛemmi Masa. Oui, oui. At wid, sina. Ad d-rren irgazen, irgazen ara d-ixedmen, ara d-iɛedlen. Tura d acu ara k-id-iniɣ, bon. Non, il faut, ur nekkat ara ad neddu tabarda akken i s-yenna winna. Oui. Il faut parler la vérité, il faut bnadem, les supporters, il faut ad ffɣen, ad d-inin ayen illan. Oui, absolument. La, ad asen-d-tawi crédible. Pelé ɣer din almi s-ɛewjen-tt. Pelé, ma akka, almi iɛwej deg JSK. Oui. Trop, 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 trop. Aḥeqq Rebbi ma nenwa-tt akka-yini, aḥeqq Rebbi a ɛemmi Muḥend Saɛid ma nenwa-tt akka. Oui. Malheureusement. Yeɛni, iɣaṭ-iyi lḥal, kkreɣ-as, almi la ɣas a ɛemmi Muḥend Saɛid, nniɣ-as, yeɛni, voilà. Voilà, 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 voilà ce qui se passe. Merci. Aḥeqq Rebbi, atan, aḥeqq Rebbi, s Rebbi, argaz-nni, yessen iruḥ, Mellal, Lwaḥid, d Ɛibud, l'équipe-nni tamezwarut, mačči tura, yeɛni, atan, Oui, oui. Cekkreɣ, ẓran-ten lɛibad. Ils ont travaillé, a gma. Oui. D ṣṣeḥ. Lmergaz lwaḥid, lmergaz d ccuflar ad mlaqan. Non, xaṭi, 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 Ɛebdelqader. Ɛebdelqader. Wallah, ḥaca, awa, xaṭi. Andi sport. Andi sport. Xaṭi, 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 Ɛebdelqader. Hḍer-d kan awal s lmizan, ini-d amek i tettwaliḍ. Ulac fell-as, mais awal winna tuqejjem, ala Ɛebdelqader. Ḥedd dinna. Wa, d acu i d-nniɣ, ur d-rgimeɣ yiwen, ur d-ɛileɣ yiwen. D acu i d-teqqareḍ akka, lmergaz d winna, xaṭi, Ɛebdelqader. Ara, nniɣ-ak lmergaz d ccuflar, ur ttemlaqen ara d les repas. Ah, d'accord, d'accord. Parce que llan wid ifehmen, mulac ad fehmen ayen nniḍen, c'est tout. Xaṭi, nekk ɛelmeɣ, je suis âgé, ɛelmeɣ d acu i heddreɣ. Ah, xlaṣ, xlaṣ, kemmel awal-ik, y a pas de problème, a Ɛebdelqader. Ad k-d-iniɣ kan, ncallah ad d-ifk Rebbi kan ṛṛay aseɛdi, u ad d-ifk Rebbi argaz n lɛali ara d-iɛawnen i JSK-yini. Ncallah. Ad ssufɣen wigi-ayi. Ncallah, ncallah. Ffɣen. Les pages ad teẓreḍ d acu i d-heddren. Deg les radios ad teẓreḍ d acu i d-heddren. Oui. Mnah ikelfen ad heddren, menhu? Oui. Ad yili, ur yelli deg lkumiti, ur yelli deg la direction, wa d-ikkat yiwen f lɛibad. Oui. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. On lui souhaite pas tili akka, mais ncallah ad yili urgaz ara tt-iṭṭfen, ad tt-id-iqɛed. Ncallah, ncallah, Ɛebdelqader. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ama ɣelṭeɣ, même Saɛid, samḥ-iyi. D awal lɛali, xaṭi, d awal lɛali, ayen d-tenniḍ iwzen, il y a pas de problème. Ad isahel Rebbi, atan nuddam ur neggan ara leɛca-yi. Awa, xaṭi, xaṭi, ncallah, ncallah ad tkalifi, ah. Ncallah ad tkalifi. Menhu? JS. Ma yella kam lleɛba, ma yella kam lleɛba, ma kam lleɛba ur tkalifi ara, d ṣṣeḥ. Ɛemmi Masa. Ncallah. Waldi-k, but d'égalisation. Oui. C'est des types, win Salah. Oui. Oui, d ṣṣeḥ. Anda la tserbeḥ, ad t-yerḥem Rebbi, anda la tkawawi, anda la, Ad d-ifk Rebbi ṣṣeḥ. Ɛemmi Masa. Ičča-yi wul-iw, ičča-yi wul-iw, ɛla xir. Tanemmirt-ik, aya. Bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir, a Ɛebdelqader. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Tamam. Tanemmirt, a Ɛebdelqader, i d-issawlen. Voilà. Nettkemmil. Tura. Tura ad d-uɣalen akka ciṭuḥ, ad d-uɣalen normalement. Le problème, tura ad tebdu temlilit, la CAN, normalement, tura ad tebdu. Ur ẓriɣ ara ma tura ara tebdu, ur neẓri ara anta tilivizyu, tiliẓri i ara d-tili. Tura nekni ad nwali surtout, ad nwali, amek i s-qqaren, la deuxième mi-temps akini, d acu ara d-yawi, d acu ara d-yawi Ɛmara Swayeḥ, surtout i temlilit akini, ma yella ad s-ibeddel udem, bac ad terbeḥ, ad tkalifi, neɣ ad s-nini bqa ɛla xir i la Coupe de la CAF. Voilà, nniɣ-awen surfet-iyi, wwiɣ-d yeɛni ɣef temsalt-akini i wen-nniɣ anda la direction taqdimt iɛeddan, la JSK, il faut qu'elle se démarque de ces pages. Xaṭer les pages-nni, c'est de l'extrémisme, c'est des propos vulgaires, c'est des propos, même la page la JSK, voilà ce genre de langage anda ssexṣaren yir lhedra, ttawin-d yir lhedra. Iwami akkit wakini? Ulac d acu yezmer ad yexdem menɣir ad iɛekker gar watmaten, lɛalaqat gar watmaten. Donc, voilà, il faut que ça s'arrête, il faut que les pages-akini ad ḥebsent. Donc, tura, d acu ara wen-d-iniɣ, ur nettezzi ara kan ɣef temlilit-akini, dɣa ɣef wayakini wen-d-heddreɣ, ad nwalit ma yella tuɣal-d, mazal ur d-uɣalent ara snat trebbuyaɛ ɣer unnar, akka mazal-d waḥed n 2 dqayeq, normalement ad d-uɣalent à 19h10, ad d-uɣalent. Ad yili diɣenni tarbaɛt taɣelnawt, dɣa tarbaɛt n Maṣer akked Sénégal, tura bdunt timlilit-nsent deg la finale, la Coupe d'Afrique des Nations, la CAN, semman-as Total Energy. Akka ciṭuḥ ad tebdu, ur neẓri ara, balak ad nehder fell-as umbeɛd. Ma tura atan uɣalen-d, atan l'arbitre yettvérifier les filets, normalement tura ad bdun timlilit-nsen. Wala Mehdi yenna-d yelha ad nmarki sin les buts akka. Ncallah, ncallah, pourquoi pas. Ma yebɣa Rebbi, bien sûr, ad nuqem, ad terbeḥ la JSK. Voilà. Gar-aneɣ 2 dqayeq. Tura ara tebdu temlilit, normalement, tura ara tebdu. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-awiɣ kan akka kan ciṭuḥ, un peu, ttwaliɣ tiliẓri ar dinna. Voilà. Ad tt-id-waliɣ ma nezmer ad d-nawi akka quelques images. Quelques images. Non. Non, non. Ad tebdu, gar-aneɣ dqiqa neɣ ad tebdu, ad tebdu, ad tebdu, mazal ur tebda ara temlilit. Mazal ur tebda ara temlilit. Qqimet-d yid-neɣ akka, tura ad tebdu. Nettwali ttheggin bac ad bdun, nettwali qrib ad bdun. Voilà, la JSK d'ailleurs ara yessunṭrin, atan. Première attaque n la JSK, voilà. C'est une attaque, malheureusement, ulac wara. Tura ad nwali d acu yexdem Swayeḥ, ma neḍmeɛ nezla au moins ad d-yawi un but neɣ sin. Voilà. Donc, timlilit, tettkemmil. Donc, deuxième mi-temps, ilaq ad rectifier dinna. Ilaq ad rectifier. Deuxième mi-temps. Voilà, c'est c'est la deuxième mi-temps, tebda akkagi tura gar la JSK akked Royal Léopard. Deuxième mi-temps. Da ɣer win d-issawalen. Allô. Da win d-issawlen. Allô. Allô, oui. Ɛeslama-k a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama, anwa i d-issawalen? D Nurdin si Lezzayer. Nurdin, lɛeslama-k a Nurdin, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥend, très bien, Allah, très bien. Tura lliɣ ttwaliɣ live-inek, nniɣ-as je vais intervenir, walaɣ medden fqeɛen cwiṭ. Oui, oui. Eh ben, il faut pas s'affoler, ce n'est qu'une partie de football. En même temps, c'est la première mi-temps, mais la deuxième mi-temps, ben, voilà, il va y avoir des changements. Mais acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lmatch-agi, a Dda Muḥend, awellah, les conditions, c'est pas des conditions, yeɛni, d'un match aller-retour, non. Oui, oui. Parce que lukan i s-lɛeb di lweqt-ines. Oui, oui. On était motivés, il y avait plus ou moins l'effectif. Ila Ben Abdi mazal iruḥ ara, ila amek i s-qqaren, aqcic-nni Harun mazal iruḥ. Ass-agi kecmen-d avec 17 joueurs, on n'a pas vraiment le choix. D ṣṣeḥ. Tura l'équipe dirigeante, ils ont investi. Ils ont investi pour éventuellement en cas de qualification. Oui. Ils ont mis de l'argent bac les joueurs-nni d-wwin, maca kan, quand même, c'est des joueurs de valeur. Absolument. Tura, on va espérer, inchallah, on va espérer. La deuxième mi-temps, ad marquin deux buts, inchallah, balak, ربما. Pourquoi pas? Ma ila tusa-d la victoire, اللهم بارك. Ur d-tusa ara, ça va être pour une prochaine fois. En même temps, ils vont se concentrer sur le championnat parce que ur zmireḍ ara ad tleɛbeḍ les deux compétitions. Absolument. Un programme très, très chargé, mois de février. Oui, oui. Nekni mada bina ad ɛeddin, ma ɛeddan, اللهم بارك. Ma ɛeddan ara, ma akken i d-qqaren, c'est un mal pour un bien, وهذا ما كان. Absolument, absolument. D ṣṣeḥ a Nurdin. Absolument. Voilà. D ayen bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'était une brève intervention, akkagi. Eh ben, merci beaucoup. Bac medden ur feqqɛen ara. Oui. Ce n'est que du sport. En plus, nniɣ-ak, lukan d l'effectif, on jouit de tous nos atouts. Oui, oui. Akken ɣa iɣaḍ lḥal. Ad tinvestiḍ, je sais pas combien de milliards, oui, bac ad txesreḍ dans un tour préliminaire. Mais Allah ɣaleb, tusa-d akkagi, on va incriminer personne. Le bureau ancien iruḥ, yexdem ayen umi yezmer, بارك الله فيه. Wigi d-usan, inchallah, ad ten-iɛin Rebbi, وهذا ما كان. Il faut pas se jeter les pierres, wa gar wayeḍ, وهذا ما كان. D awal lɛali a Nurdin, effectivement. Allah yesselmek. Akka. C'est ça le, merci beaucoup. Allah yesselmek. Ad nemɛawad, inchallah, a Dda Muḥend. Inchallah, d'accord, a Nurdin. Neǧǧa-ken di lehna. On espère ad rebḥen. Ad k-d-ɛiwdeɣ, ma rebḥen ad k-d-ɛiwdeɣ. Ma rebḥen ara, la prochaine fois, وخلاص. Voilà, très bien. D'accord, a Nurdin. C'est ça le football. Aya, merci Dda Muḥend, neǧǧa-ken di lehna. على خير. Bon courage, bonne continuation. Merci beaucoup a Nurdin. Aya, beslama. Saḥit. Tanemmirt i Nurdin i d-issawlen di Lezzayer Tamaneɣt. Donc, c'est un, aïe, aïe, c'est une attaque, la JSK, malheureusement, c'est raté. Tura ur neẓri amek ara xedmen, une contre-attaque, tettkemmil, Neccaṭ, Neccaṭ iqerɛen aballon. Voilà, neḍmeɛ bien sûr la JSK ad d-tawi sin yiswiyen, ça va être dur. Wa ten-teṭṭef akkenni, mačči kan ad d-tawi sin yiswiyen, ilaq ad ten-id-tawi, wa ten-teṭṭef akkenni. D wagi d le problème. Est-ce que tezmer ad texdem ayakini? Ur neẓri. Voilà. Tettkemmil temlilit, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Royal Léopard. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, drus, drus, drus. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ, lmeɛna-s la JSK ila éliminé, ha? Ur neskiddib ara, ur ttkellix ara fell-awen. Voilà. D acu i d-yekteb dihna Weld Ǧabella. Mawdin Qbayel, d acu lmeɛna-s, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Anwa wagi? Yusef Uld Ǧabella i d-yewwin awal dihina. Tettkemmil temlilit. Tanemmirt akk i wid i d-yekkan yid-neɣ, i d-yeqqimen yid-neɣ. Voilà. Aql-aɣ srid. Aql-aɣ srid. Yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Royal Léopard. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ilaq ad d-tawi sin yiswiyen. Ma ur d-tewwi ara sin yiswiyen, ur tettɛedday ara ɣer la phase des groupes. Llan wid yeqqaren imahat ma ur tɛedda ara yaxi. Tura t-id-nini. Acuɣef? Avec ayen akini, lhemm akini n corona yakini, iqwa umeṣruf, iqwa leɛtab, sans être sûr belli ad d-tawiḍ kra. Donc, tiswiɛin, ad s-tiniḍ, imahat, dans le cadre akini, ouais. C'est une attaque, surfet-iyi, tiswiɛin tettuɣ iman-iw, ttwaliɣ ar dihina. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ? Surfet-iyi, ilaq ad d-ssaliɣ, ttheggiɣ-d ayen akini bac imahat ad wen-id-nefk. Tettkemmil temlilit. Tettkemmil temlilit gar la JSK akked, voilà. Une attaque n la JSK akka di teswiɛt akini, di teswiɛt akini, trenforcer l'attaque-ines la JSK. D acu? Ḥader la défense, ḥader la défense, ḥader la défense. D acu? Doumbia atan iɛuss. Le milieu, ça va, il travaille bien. Voilà. C'est difficile. C'est difficile. C'est difficile. Surfet-iyi kan, bɣiɣ ad d-qeɛdeɣ la vidéo yakini. Ad wen-d-sekneɣ quelques images kan. Le match, quelques secondes. Xas yeɛni ur nesɛi ara le droit, donc c'est vite, parce que zemren ad cetkin fell-ak, ad nekcem dans des problèmes, mulac ad nekcem dans des problèmes. Surfet-iyi, ttwaliɣ le match. Ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-nini, ad awen-t-id-nawi. Qqimet-d yid-neɣ. Mazal aql-aɣ di dqiqa tis 62 waqila. Dqiqa tis 59, mazal gar la JSK akked Royal Léopard, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Teṣɛeb, teṣɛeb ddeɛwa. Teṣɛeb ddeɛwa. Awa, ulac, ulac. Ils sont pas forts. Lɛurfi, Lɛurfi. Rate l'occasion, mais yessufeɣ-itt yiwen ujewwir ar berra. C'est un corner pour la JSK, neḍmeɛ ad ikcem, awal ad ikecmen akihina. Yettbin ara mliḥ. Win d-ikecmen, yeffeɣ, aywa. Mačči akken i xeddmen yimdanen. Tafurtit. Ah, Muḥemmed. L'occasion ratée. Ah, Muḥemmed. Yessi ɛla kulli ḥal. Teffeɣ ɣer berra. Dumbia, Dumbia iwet-it yiwen ar uqerruy-is. Yeɣli, wayeḍ yeɣli. Myewwaten s uqerruy ɛla kulli ḥal, d ayen nezmer ad t-id-nini. Tura ad bdun ad ttḍeggiɛen lweqt, bien sûr. Teḍra-d une occasion, la JSK, une occasion en or. Malheureusement, le joueur de la JSK ur yejleb ara mliḥ. Awa. Ɣer berra. Surfet-iyi, ttuɣ iman-iw, ah. Ttuɣ iman-iw. D'ailleurs, aql-aken deg ṭṭrad deg-wen truḥem. Smeḥt-iyi, ah. Smeḥt-iyi. Jbed Rebbi, ad nuɣal melmi tfuk temlilit, u ad d-nawi awal ɣef wayagi. Voilà.